iyo ndababonye mwese mbona musa neza. Iyo ndababonye mwese mbona musa nk'abana b'Imana. Uno munsi navyuse saa 10 y'ijoro ndiko ndasengera urushengero rwanje, ndiko ndasengera abantu banje. Imana yambwiye ati kwari uno munsi ngo bijye biri mwari murimwo murabivuyemo mugiye kuba bashasha. Uno munsi mugiye kuba bashasha. Uwari umukene agiye kuronka plato, uwari plato agiye kuronka hama. Oshikura baba. Abakobwa badafise abagabo bagiye kubara umoshi. Abahungu badafise ijana ku mufuko ubaje kugira muri yo. Wakwita shikura baba. Kuri umwanya rero ndafise ijambo n'abateguriye. Nuko rero ijambo dusoma muri icyo gitabo murambabare no munsi nsomera mu telefone. Yesu aragenda ashitse aricara n'abigishwa biwe. Haza umugabo umwe amubwira ati be mwigisha mwiza nokora iki kugira nurane ubwami bw'Imana? Yesu amushura ati kuki unyita mwiza? Mwiza n'umwe ni data gusa ari mwijuru. Amubwira ati mbega ibyagezwe byose warabikurikije? Nawe amubwira ati byose nabikoze. Aramubaza ati mbe urabizi? Niwice, niwibe, nusambane, wubahe izina ry'Imana, urakunda mugenzi wawe nk'uko ukunda wenyine. Nawe avuga ati narabikoze kuva nkiri muto. Haleluya shengero ry'Imana. Akaramuka kurira Yesu atubwira ati amaze kumva ibyo bintu byose amara himbagwa. Kutashikura baba. Ubu rero tujya duhagare ku ijambo rimwe. Ijambo rimwe gusa. Akarongo ka gatandatu. Ibwirizwa rya gatandatu. Urakoze cyane gose Imana iguhezagiye. Wari wabiwe ko ndayikeneye. Shikura baba. Kutashikura baba. Ndagushimiye, ndaguhezagiye. Ejo uronse Prado. Sema amen. Akarongo ka gatandatu avuga ati nusambane. Shikura baba. Kiza ndarira najewe. Darira. Imisore n'inkumi ubu murirwa murasambana. Amen. Imisore n'inkumi ubu murirwa mu biti hehe. Ibyo ni kubiheba. Uragwa musambanyo ugiye gusha utokombera. Ugiye gusha. Ugiye gutokombera. Ugiye kururumba. Imana yashishwa n'ubusambanyi. Imana yashishwa n'ibyo mukora. Ihangane. Shikura kutashikura. Amen. Egeraga. Ngo nganda gusengera. Imana yakunyeretse wewe. Hagarara. Shikura. Hagarara ugara amaso. Umukobwa n'umusambanyi wa mbere. Ariko Imana yanyeretse ko agiye kubohoka. Asa madayimoni yamufashe mu mutwe. Amadayimoni. Shikura. Shikura urakitse nenda ucyara. Nanabibonye ndabonekegwa. N'ubu ndari ngaho ariko akora ibyo byaha. N'uwo mwene agira fudike. Amen. Itakuza manitaki cyane rwose. Shikura bakuta yakashaka. Shikura bakuta shikura. Arasema dima. Arasema dima. Wacheni moto ngao hanze. Utashaka kuja muri urusengero. Urapfuye. Urapfuye. Shikura baba. Kuta shikura kabe kuta. Shetani ni mubaya. Shetani ni mubaya. Shetani ni mubaya.
Shetani ni mbaya sana katika jina la Yesu. Shetani ni mbaya. Amen. Shetani tutamupigaga. Shetani tutamupiga sisi katika jina la Yesu. Tutamupiga sisi shetani katika jina la Yesu. Sasa wa mugabo amaze kumva ko Yesu yabikoze. Wumva ko tumusama yatabukoze. Ubusama inabwo yakoze. Ni umwana w'Imana. Nawe rero ugiye kuba umwana w'Imana. Amen. Umusamba. Amen. Muri ibyo byose. Amen. Ugiye kubasengera mu mizi n'abasengera. Oh shikura bana. Oh mwami uhoraho, mwami uhambaye. Ngaba bana bawe beranda, abana bakikijwe n'amazi menshi, abana babaho. Oh ndaguhereje musore n'inkumi muri iki gihe. Uyanze y'amaraso yawe ya Yesu Kristo, aboze imisokoro, aboze mu bwenge, ibintu bibi yumvira, mu mitima mibi, yamwe mu biza kitani, ndadifashe. Rabaka kuta, shukura, baka, ndadihanyoye. Yesu. Amen. Uremo se mwakize. Abana b'Imana. Imana yabakunda. Urageze muri wa mwanya mwiza wo gutanga amashikano. Rero umuntu azi ko yakijijwe. Umuntu azi ko yarusagakiza. Umuntu azi yuko byose bimeze neza muri we. Yakijijwe, yakize. Aze gutanga amashikano. Amen. Amen. Kandi jewe sindi wa pastor b'injanja. Amen. Wa pastor b'injanja. Bobo badatanga amashikano ahubwo nigenda kuba wa mbere gutanga amashikano. Amen. Amen. Wumva ko yafashijwe, wumva ko ijambo ry'Imana giye mu misokorera musogota. Aze gutanga. Nje ngira mu wa mbere gutanga amashikano. Shikura baba. Wa muririmbyi adutera akaririmbo kitonda kamashikanwa. Yo arakarimbo arinzi kama twage twese rekama zibushikuru amen. Shetani. Bueno, ntuba twigisha ntigusambane. Ibyo nane ubikoresha iki? Ni shetani. Mwuka Mana shetani wari wamugendanye nka mu ikoti. Musambane. Ibyo nane ibyo shetani niwe yabisize. Nta bintu bisa mu mufuko. Ntazindu bisa mu mufuko. Nazini. Ibyo uzitwaye hehe? Ni shetani. Shetani? Shetani wawe iri mu mufuko. Shetani ni umuntu mubi kuri. Ni umuntu mubi? Yego. Oya, urambwira neza. Cyatwi nguzizana. Kwazishikana no mu rusengero. Wowe wari kutubwira gute? Wari kutubwira gusambana kariye. Wari tubwira kariye gusambana. Ni shetani. Shetani. Kwa tubwira gusambana kari shetani. Zige. So wazita zige. Yonga ni mbongo wali wazana. Yani mbongo wali wazana.
Eh.